Opyamang pati nami. Gabe gabe. Songon na baga, tabo nakikubigi hami arang-arang dari sonari pe baju arang-arang dari kubay pe pangarittarina. Alana hula-hula naron. Ido, no pangarittarina. Gabe gabe. Ay botor hatta te. Beido, ay molo huboto dor hamu pargossi nami. Ido baik kamu mang. Laos isang mahita, unang pula mula betutulan na, laos isang mahita di son. Bahisa, mamer kita itiki. Ido, bahisa, bahisa. Edo, ulos sama langsung, bahisa, bahisa.
Langsung di Mahita Saluna. Langsung berbaris besok berbaris. Langsung disampaikan berbaris, berbaris di so. Langsung disampaikan tadi so.